Yalòng røò gǿ laq zingshì wa. Aciq nø Daniel shø̀n yà ngà we taq 70 nár lv̀ngdø̀m nár bv̀nlì lòng shø̀n yà ngà. Daniel kàru gø 9 tut 27 ciq íe. Weng lv̀ngdø̀m nár wa nár taq koqkv́m tiq pèí Israel vsvng rì nvng gø kàgvp wà lú ngòe wae. Dvgá móngdàn rì shvngbe nvng gø kàgvp wà lú ngòe wae. Welòng gø Yesuí shø̀ nò we taq ngà nø vpè bø̀ng kèní dø̀ng rá ngà nìnø nvmv́ng mènàtoshà. Inìgø tv́n dvgá ni ang vdè bø̀ng kèní di ra pè nø nàto dv́rnønge wa nø shø̀n yà ngà. Wervtnø Yesuí wedø shø̀ nò weí vzø̀m naq nvng Israel vsvng rì kàgvp wàò we angni vl dvre wa lòng. Welòng nø lv̀ngdø̀m nár, 70 nár wa nár bv̀nlì íe. We nár nø tvné shvngbe nø tiq nár nø 49, tiq nár lòng nø 42 shvlá. Akvt nø 1260 ni. Wekvt nø angni nø wedø í nø, ang shvlá gø wedø í nø, ang nár kuò shø̀ nò kvt nø wedø, ang nǿng kuò shø̀ nò kvt nø vshø̀m nǿng nvng rvzè chuq, vchuq, shø̀m nǿng nvng chuq shvlá wedø í nø, welòng nø shini mvtuq rá. Vzø̀m naq bung lung nø welòng bø̀n ra kèní nø shvngø̀mré dvpvt nø màvl. Welòng nø lv̀ngdø̀m ni, lv̀ngdø̀m rvtø̀ dvpvt íā we. Wenár nø shvngø̀mré nø welòng taq vhǿm mvrà wa lòng ká mìe. Vzv̀ng kaq lù bóe wa lòng ká mìe. Wervtnø shvngø̀mré gø shini mvlùò. Welòng gø shini mvbung. Shvngø̀mré lù bó ni kèní nø welòng bunglv́m nø tvp íá mì, sháshìá mì wa nø shø̀nlv́m v̄le. Wervtnø Yuda angni kuò shø̀ nò nø gø lv̀ngdø̀m nár wa vlá mì. 79 nár nø vleá mì, béá mì. Wervtnø yalòng í gø lv̀ngdø̀m angni í we mvshv́llv́m yadø dvdv̀mlv́m v̄le. Vrá wv́ngzà angni kuò shø̀ nò kvt nø wv́ngzà angni gø wedø vbì zan shø̀nlv́m v̄le. Daniel kàru 2 tut taq Nebukadnezar koqkv́m kèní pà ngò nø cø̀mla gvbá tiq lòng ku dvta nò nø, vgo nø shé í we, vgv̀ng ram nø gv̀msùng í we, pvwá ram nø mvshǿng í we, hítan ram nø shv̀m í we, hípà híhàm nø shv̀m nvng wv̀m vshú we, wedø tà mò lòng í, vshø̀m vbì zan tà mò we, wv́ngzà móngdàn vbì móngdàn welòng, welòng gø ya nv̀mlat móngdàn nø Babilon móngdàn í yà ngì, welòng gø le yà ngì, mvshíl wàwà íe. Wekvt nø ní móngdàn nø Persi móngdàn í yà ngì, we móngdàn gø vle yà ngì. Shø̀m móngdàn nø Heleni móngdàn í yà ngì, welòng móngdàn gø vle yà ngì. Akvt nø bì móngdàn wa móngdàn nø Roma móngdàn í yà ngì. Roma móngdàn ku kèní lv̀ngdø̀m pv́ngshì nø kayv́ngte màlé dvgvp Yesu nø tuq yà ngì. Roma móngdàn lvpat taq Yesu nø tuq yà ngì. Wenø Yesu shìá mì nø zun lú ngì we bv̀nlì shvngø̀mré shvzøng bv̀nlì shvngbe dv́ng bǿà, wà bǿà mvrà dvpǿ dvkà wà bǿà. Wa yv́ng kèní nø shvngø̀mré pà ngò kvt nø rá, shvngø̀mré angni í yv̀me. Wenø Roma móngdàn gø shini màmvng. Tv́n hí hàm yv́ng høq, vzø̀m naq yv́ng høq í daqe Roma móngdàn nø. Welòng vdùng taq shvngø̀mré nø angni lòng nø zv́ngshìe. Jejú angni gø weyv́ng vzv́ngshìe. Togø shìn bǿshà dø shvngø̀mré angni gø shvngøt rvtø̀ vwá lò we taq kèní, shvngøt zan wedø wàò we taqkèní tiq lòng gø le, Epesu gø leá mì, Smyrna gø leá mì, Pergamo gø leá mì, lvpat gø rvtø̀ gø leá mì, Tiatira rvtø̀ gø leá mì, Sardi rvtø̀ gø leá mì, dvcøp mvdúngshì rvtø̀ gø leá mì. Dvcøp mvdúngshì mèpvng nø vrá shànshér kàru kaq vtv́ng lú ngì kvt kagǿí gø cøt mvlúnshì we bv́ngkà tiq lòng zíò we Piladelpia shø̀ng lvpat bung yà ngì. Wervtnø welvpat taq mungdøng táng nv̀msvr múng kèní, mø̀í nø nv̀mlup múng kèní nv̀msvr múng svng dvbùshv̀ngkà dvshvng pà ngò we lvpat í yà ngì. Welòng gø tiqkíng dvgø yánǿng dvgvp nø høm yà ngì kuí nø akvt gø vl nø vl mvnshì lv̀ngdø̀m høq gø vl daqe dvbùshv̀ngkà mvna rò we nø dvsha ngò lòng. Nar doq kvt wa welòng gø vlv́m we. Wekvt nø shvngø̀mré shvngøt rvtø̀ wá lò we taq lv̀ngdø̀m nø Laodicea íe. Laodicea taq lv̀ng èshø̀ nò mvshǿl lùng èshø̀ nò kvt Laodicea wa bø̀ng nø basha vmíng wa we lvjø̄m v̄le. Basha vmíng wa lòng. Wekvt nø welòng dèshá wv́ngzà angni lv̀ngdø̀m taq hípà híhàm nø wv̀m nvng shv̀m nvng wv̀m ba shúe wae. Rvnø ba nø basha kaq svng shvbú ngòe. Shv̀m nø vmíng vkv́ng vl we øpshú vzúyaq svng shvbú ngòe. Wedø í rvtnø akvt nø èwá rò nìgø màzø̀m, dèshúò nìgø màzø̀m, dvshit dvlíng basha nø í rvtnø màzø̀m we móngdàn íe wae. Welòng nø tiqkíng dvgø̀ yánǿng kèní shvnglut mònggàn taq shvnglut zí pà ngò ni kèní nø welòng bashú we zan tuq ráì we íe. Wervtnø basha í rvcà ngò kvt wa dvrá gø shvdø ngòe. Basha í rvcà ngò kvt wa koqkv́m gø wáshìe. Vmíng bv̀nlì wa svng gø wáshìe. Wervtnø lv̀ngdø̀m í we nø wv́ngzà angni nvng shvngø̀mré angni gø lv̀ngdø̀m taq bìn tvrà rì wedø shø̀ nòe. Wervtnø shvngø̀mré angni ku kèní gø wedø Dvtan kàru 2 tut 3 tut taq tà mò lòng kèní gø lv̀ngdø̀m angni í we rvtø̀ taq nøngmaq nø tuq ráshà, vl ráshà wa lòng íe. Wervtnø welòng nø shvngø̀mré angni nø jejú vdùng taq wàò pv̀n í rvtnø jejú angni gø yá we. Jejú angni nø Yesu tuqlv́m wáshì we chuq shvlá dv́ngte rà dvgvp tìløp Yohaní jejú mvshǿl shín pv̀ng yà ngà. Weyv́ng kèní pv́ngshìe. Akvt nø rá Yesuí jejú mvshǿl lòng rá zv̀n dvtut jejú kèní shvngøt daqì chutchv́ng tvrà wà daqà wa lòng shø̀ nòe. Wervtnø Yohan kàru 1 tut vdùng taq jejú mvdv̀m jejú nø Yesu taqkèní zí daqshà wa lòng weyv́ng wedø shø̀ nòe. Wervtnø lv̀ngdø̀m taq nø jejú angni gø berae. Togø tiqkvt shø̀ nò dø jejú angni beraì wa we shálv́m nø akvt nø vsvng té kaq tiqmaq nø jejú bv̀nlì mvwà bǿì. Mvdø̀ng mvdaq lagò lajø dvrá dø shageng ke we vshvt we màrv́m ke vshvt we wedø bø̀n lú ngì. Wervtnø shàwaq ke we pà nø pà wàò we wedø í we tiqchǿng vsvng rì vl lú ngì. Wervtnø yalòng nø jejú nø bé daqì. Jejú shvngbe nø màlá mì. Lv̀ngdø̀m høq aqnà jejú lòng gø wa lòng wedø svmaqcè dvtánshìe. Í we shvngø̀mré lù bǿò mèpvng jejú angni mvdø̀ng lòng gø leme wa nø wedø shø̀nlv́m v̄le. Wervtnø angni angbàn, Yuda angni angbàn, wv́ngzà angni angbàn, shvngø̀mré angni angbàn, jejú angni angbàn warì lv̀ngdø̀m lv̀ngdø̀m høq aqnà. Welòng í lv̀ngdø̀m angni we mvshv́lv́m v̄le wa rvtnø nøngmaq mungkà shø̀nì rì gø lv̀ngdø̀m angni høq aqnà í ráì wa nà kvt nø svng shvngbe wedø shø̀ nò wedø dvda mò we taq a lì we íe wa kà shø̀ nò we íe. Rabbi kà lv̀ngdø̀m kà nø bø̀n yà ngì we kèní mvshv́lv́m v̄le wa kà svmaqshìnlv́m íe. Yesuí shø̀ nò we taq Luka kàru 17 tut 26 ciq kèní kukaq vshø̀ nò ke. Vsvng angcè pè angni gø Nowa angni dø í longe. Vsvng angcè pè angni nø Lot angni dø í longe wa nø bø̀n we tvrà kèní shø̀ nòe welòng. Íe lo, Nowa angni kadø í yà ngì wa lòng kaq yà kvt nø mv́ng mvshèr bv̀nlì gvzà wa yà ngà. Wedø mv́ng mvshèr wàò we taq kèní ang rá shøq daqà rì nø, werì nø Nephilim vsvng wa nø tiq pv̀n gong yà ngì. Welòng nø ang waq daman gvray má nø we vsvng rì nvng vsháy we tiq pv̀n gong yà ngì. Werì nø Nephilim vsvng a lò we nø, gvray tiqtut vbá vsvng wa nø shø̀ nòe. Gvray tiqtut vsvng vbá we vsvng íe wa lòng shø̀ nòe. Wervtnø tvnvm màdvzǿr màshvla pàwálv́m wa nìnø rvgaq nø mvràí zǿng mvnshì mvgv́m mvnshì daqì we taq mv́ng mvshèr wa we nø gvzá luqá mì ang rá shøqò we, wedø í vsvng bung yà ngì kvt nø angmaq nø té gø té vsvng mvdv̀m gø daman vsvng mvdv̀m vgo mvcì gø té zén kvt nø vsvng kaq nø ti mvlv́n pv̀n vsvng mvdø̀ng rì nø gvzá vl dvshà pv̀n svre dvké pv̀n í rvt nø werì shvngbe vmv́nglv́m dvpvt gvrayí tvnvm dvzvr yà ngà. Welòng kuwe gu nò, welòng dø vsvngcè pè angni gø íe wa kà kuwe shèbú ngò kvt dènge akvt nø vwawa dø shvzǿngshì vsvng vdè shúngshì dø mvnoqshì rì gø dv́ng gvlo dv̀ng mvnoqshì rì gø lushì dv̀ng kadø gø kadø gø wá dv̀ng vdè shúngshì dø shvzǿngshì bø dá ngí vwv́ngshì íe wa nø vwv́ngshì rì gø chvng vwv́ngshì má màvwv́ngshì má welòng gø ang vdè wa sháshì welòng nø wedø í we vsvng bung we vsvng mvgv́m gø gvzá kvt nø luq lú ngì vsvng mvgv́m. Wervtnø Nowa angni nvng vsvng angcè pè angni vbúnge. Welòng mv́ng mvshèr tvrà taq té vl lú ngì rvt lùngí vbúnge. Vrá nø welòng wa mvtaq Nowa ò Lot angni nvng gø vsvngcè angpè angni nø vbúnge wa rvt nø Lot wamà ò Lot vl yà ngì we wamà Sodom nvng Gomora wamà ní kaq vyà ngò kvt nø muqlàng dvzv́r pè dí Lot ní vtō nø gùngá mì yaq mvrìng wamà shvmv́nglv́m dì daqì pè ní angní kaq svng mvmv́ng mvshèr màshvla mvgvm wàlv́m rvt nø gønshaq ni zíshì nø Nowa svng vtù yà ngà. Wéwe gvray vsvng íe a lò ciq kèní mvdv́ngké yà ngà. Gvray vsvng kèní nemàn vmàn dø wàò weí angní kaq pawá màshvla dø wàò weí nvpni kaq nø svmì wá rò we vl yà ngì. Nowa wawa lutshì we í yà ngì. Wervt nø ya lvpat ya dvgvp gø vsvng rì nø mvyø̀n mvyá ang rá vdá nø màmvyǿ í dìng gø ang rá vdá daq kvt nø mvyø̀n ní pvwá tvkèní shaq nò mø̀í ní shøq daq ke gu rò nø shaq nò mvdǿm mvsháshì dø shvmá ngò we gø gvzá mònggàn taq kvt nø v̀lá mì wepv̀n gø nò Lot angni dø íe Sodom Gomora wamà dø í lú ngì. Wekvt nø gúng nvmshì we chø̀mrì kayv́ng mayv́ng v̄le mvyø̀n nvmshì we tvrà rì gvzá v̄le. Wervt nø chø̀myo vjø̀ng v̄lv́m gvchàngré vjø̀ng v̄lv́m nø mònggàn taq tvné màvl høq íá mì. Wervt nø Sodom angni dø Lot angni dø íe wa lòng gø ang jǿng bìn tvrà kèní yà ngò kvt nø yalòng gø vbúnge. Welòng kèní gø lv̀ngdø̀m angni í ráì. Nowa gø wedø í we taq tvnvm dvzø̀r nø lutshì yà ngì, Nowa wa lutshì yà ngì. Akvt nø Lot gø Abrahamí røt dvbā ngò we taq ang gø dvzv́r daqà pèní gvray vsvng pèní kà mvgop mvgaò we taq ang tiq gǿ wani lutshìlv́m vl yà ngì. Ang chø̀mmè gø mvlutshì yà ngì, shvlaq tùng vpo yà ngì. Wawa dø cø̀mla dø Yesuí Luka kàru 17 tut taq 37 ciq, 38 ciq taq Yesuí lutshø̀m mè svng dvdvm nàshatnøng wa yà ngì. Wervtnø a lvpat nø nònggøp í nø noqshì vsvng dvchǿng íe. Iwe vdùng nøt í nø nøt mvcø̀n taq nø noqshì tvrà taq svng shv́r mvwáshì, ang jǿng døngman we ang vsvng mvwáshì lòng í. Tv́n lv̀ngdø̀m taq nø lutshø̀m mè dø svng í yv̀nglv́m pv̀n cø̀mla wawa dø í pà dø, tvrúng vpo pà dø, gønshaq gø mvlú nò, svmi móngdàn gø mvtuq dvhø̀ taq kàngélv́m vl long we gø vl dá rì. Wervtnø Yesuí yakà gø shø̀ nò we í nø nøngmaq gø gvzá dvdvm rà we tiqkà shø̀n yà ngà. Wervtnø yadø bø̀n rì, bø̀n ráì rì kèní yà ngò nìgø lv̀ngdø̀m angni íe wa lòng shá lúnshìe. Vrá shànshér kàru tiqciq rø̀lv́m íe. Luka kàru 21 tut, 21 tut, 28 ciq, 21 tut, 28 ciq røng dakngòe. Ayv́ng kadvwae. Yadv́ng pv̀n vhømpv́ngshì long dvgvp nø namaq gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m angni tvp níshì ráì we rvtnø, namaq nø vgō èngángshìnøng nø shaqshaq wa ècà dánøng a lòe. Yesuí shø̀n yà ngì we íe lòng. Wervtnø yadø í rì pà nø pà vhøme, pà nø pà bìne lv̀ngdø̀m í we, yarì kèní sháshìe we, rì kèní sháshìe we shø̀n bǿshà dá ngí nø, yadø í rì yadø bìne yv̀ng bǿnøng kèní nø vgō èngángshìnøng wa kèní nø nøt nàshatnøng, gvray lap kaq dèdvmnøng. Mònggàn taq nø lv̀ngdø̀m í ráì we sháshì lé wa nø yadø dvshat yà ngì. Dèni yalòng yadø shø̀ nì we nø vnvm vchvng rì kagǿ màgǿ ètánøng rì shvngbe gø darì nv̀mlat noqshè rì kí kadø kv́m yàngshà wa we kv́mnøt kèní ngvt gø mòàlv́m, màjunshìlv́m, dvgá kv́mnøt svng màcílshìlv́m shvdiqshì laq lú ni. Lv̀ngdø̀m angni íe wa nø Yesuí shø̀ nò we í nø, yadø angpv̀npv̀n kèní gø yv́ngshì we í rvtnø lv̀ngdø̀m yv́ng tuq ráshà rì nø shvmàn we luq dvhø̀, dvshà we luq dvhø̀, pà nø pà bìn we dvhø̀ taq gvzá vl jang we, yáshì jang we, máshì jang we, Kristu taq dvchiqshì we nøt rì a lè sórí dvzaqshìlv́m waí svng í shø̀ nò dv́ngte talv́m mø̀í shànshér kàru taq wa lòng svng nøngmaq nv̀mlat kv́m yv̀ngshà lòng svng mvnvtshì nø Yesu døng daknge lù daqìe wa lòng nø chiqlv́m màlínglv́m mà ang jǿng vhø̀m daq we tiqpv̀n í rvtnø lv̀ngdø̀m angni rvgaq vlelv́m we angni wa lòng gø jǿngjǿng tuq rae. Shvngø̀mré lù daqìe wa lòng gø ang jǿng tuq daqe. Kàngélv́m íe wa lòng gø ang jǿng tuq rae. Wervtnø tǿngtǿng wa noqshàì, tǿngtǿng wa a lìe. Gvray kaq shúngshàì Yesuí shùngì dø vshùngkéì nø tasv̀ng tàle vroqkéì, shvngv̀ngkéì, púl màshvla, vngvt màshvla lúngdø̀ng mvdv̀m vkvtshì we chø̀m dø, caqò we chø̀m, wàò we chø̀m dø nøngmaq nø shvdøngshìlv́m wàìe. Wvng nø lv̀ngdø̀m angni we mvshv́lv́m rì shø̀n nò we ayv́ng na ròe. Wa. Inìnø tiqkà røt mvyǿng we nø dvni la ya shvngø̀mré vdòng taq, ya døngku vdòng taq lè í. Cv̀mré màdálv́m rvtnø wedø zìrì túshì nø yadø wáshì lòng nø ya shànshér kàru taq kadø ku dvtúe. vdu ma, màdu ma wa lòng gø tiqkàcè røt mvyǿnge. Døngku shvdøngshì nø angcǿ angcè dálv́m bv̀nlì lòng nø Gvray gvcvt taq Gvrayí mvdøng tvnuò we nø vzìng vshit nø rvgaq dv̀n zø̀nglv́m wa lòng taq tvnuò dá ngí døngku tvrà nø mv́n yà ngà we tiqpv̀n íe. Wervtnø svng má nò we taq gø vzìng vshit nø rvgaq laq zø̀ng taq laq dv̀n laq zø̀ng dvr wa yà ngì. Rá tiqpoq tvnv̀m zø̀r weí vsvng shvngbe shvngbe dvt koqdvt lá mì nø Nowa rvp kèní wa vsvng yø̀ gà lòng nø dvzìng dvshiq nò we taq gø Nowa kagvp taq vzìng vshit we laq vl dvr wa lòng weyv́ng gø tokà ni lá ngò nø shvmán yà ngà, kagvp gø wà yà ngà. Welòng nø Yesuí dì daqì nø shø̀ nò we gø Gvrayí mv́n yà ngà we shvgøp wa nø mv́n yà ngà nø shvzǿngshì lòng nø laq màdvka ngò, kagǿ gø laq màdvka ngò. Welòng taq laq zø̀ng wa kèní nø døngku vdá nø vzìng vshitlv́m wa lòng wa yà ngà we gvcvt taq vrá Kàng Yesuí dvcøp daqà we gø tiqpv̀n íe. Walv́m wani kàgvp mv̀nglí taq Moshi dvrá taq Moshií nø kanglv́m lèga vrūshì nø nitkǿm we lèga vrūshì nø angchø̀m mègur daqe wa nø nàrūwa yv̀ngshà a lò we taq welòng nø namaq nøt èzaqnøng rvtnø nàrūwa yv̀ngshà we íe a lòe. Wervtnø welòng gø Yesuí nø vdue màa lò. Welòng vdue wa kà mø̀í. Nàmé gurnvng nø nøt èzaqnøng rvt íe wa weí nø Yesuí nø todø vzìng vshitlv́m angcǿ angcè dálv́m wa lòng nø welòng nø shvdøng ràe wa lòng taq dvcøp mvdú ngò we vkang mvdaq wa pv̀n shø̀ nò we íe. Íwe dèní welòng dø dèda mò nø té vsvng vzìng vshit lung we kaq yà ngò kvt nø a lvpat nø rvgaq nø tiqpù tiqpù wa vsvng v́l shvlae. Vsvng v́l màshvla we nvmuq dvra tìdøm rìí shǿòe, lúnggàng rì, tìwàng rì, nvmuq dvra mø̀í we shvgùng rì shǿòe. Wervtnø vsvng nø dè múng dè vl we taq vsvng v́l shvla we v́mlv́m lúnshì we rvgaqcè taq vl mvcv́ng lú ngì rvtnø vsvng gvzà jvt lú ngì wa nø múngdàn ku kèní cv̀mré màdálv́m wàò we gø vl nv̀l dá rì, wedø vl dá rì. Í we rá welòng wa mvtaq døngku tiqmaq taq nø vní gǿ shø̀m gǿ mvdv̀m nø ngà nø dvkúm mvdv́ngò. Mìnì nø shvngøt gø mvdv́ngò. Ngàí shvngøt dv́ngò dv́ngte vdáng kèní nø rv̄me wa ku kèní màdálv́m wáshì we gø vl dá rì. Vrá welòng wa mvtaq vzìng vshit tvrà nø wedø wàò we vsvng í kadø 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 gvzà mò nø wàò nìgø vdè múngdàn dvpvt nøtshì nø shø̀ nò we wàò we gø íe. Dèrvp dvpvt angmaqí shvngøt lún mvlú nì wa lòng ku yv́ngshì nø wàò we gø tiqpv̀n íe. Inìgø vsvng vzìng vshitlv́m lòng nø Gvrayí mvbiq ngò. Wedø ni tvnù ngò we taq dvgá ni muqlàng shv́r rvgaq shv́r lvpat tuq ra nìgø téwa svng dazìng vshit we nø vl dvre. Í we svng vzìng vshit lòng nø té dvciq lvpat angpè angmè gø vl, angcǿ angcè gø dá mvnshì, dvtv̀ng dvtv̀ng vshit mvnshì we rvgaq dv́n zø̀ng dvre wa kà nø Eden lvpat taq gø gø̀m màshvla. Rvwv̄n nøt lvpat taq gø gø̀m màshvla. Nowa kàgvp ku kèní yakvt høq gø welòng gø̀m màshvla. Pàwálv́m wa nìnø rvgaq tø̀m taq vsvng v́l rà mvcv́ng shvrà mvyá. V́l gø̀m màshvla. Vrá nø vdè dø̀ngku ku, angrvp ku vshø̀ nò nìgø, yadv́ngte nø dv́ngò, yadv́ngte nø mvdv́ngò wa nø shvdúnshì. Mungdàn ku vshø̀ nò nìgø, yadv́ngte nø mungdàn taq dvkup ngù nìe, dvkup mvngù nì wa lòng shvdún ku, angpv̀npv̀n wàò we nìgø, Gvray í we tvrà màgá mò. Gvray nøt mø̀í wa we taq wàò we tiqpv̀n íe wa lòng nø wedø yv́ngshìe, sháshìe. Í we tv́n dvgá ni zìng vshit dvr lòng nø, we shvlē we dvtv̀ng we yv́ng høq nø shìni nøngmaqí gø cíng gø mvcíngì, shá gø mvsháì, sháì màí dvsháì ni, cíngì màí dvcíngì ni, ínìgø welòng rvt nø, yalvpat, yamvril vsvng rì nø pà bamshvlv́m màvl tv́nvng Gvray gvcvt taq tv́nvng bín dvbìn dvr we lvpat taq vzìng vshit dvre wa lòng wedø dvdvmlv́m v̄le. Wedø vzìng vshitlv́m ku Gvrayí wàò nø dø̀ngku má nò we tvrà í rvt nø Poloí shø̀ nò ku í nìnø Korintu kàru 7 tut taq nvmlat yv́ng shø̀ nò we nø, Polo dø tiqdvchá lvngàré gø angwa vl nø shvlae. Svmaré gø ang màshvzǿng shaq wedø vl nø shvla we. Mvmv́ng mvshìr lòng rvt nø, lvngàré gø angchø̀mpè laq, angchø̀mmè laq vdá. Svmaré gø angchø̀mpè laq vdá. Wa nø wedø shø̀ nø. Iwe tiqshín mvyǿng we nø ngà dø vsvng shvngbe chø̀myoré gvchàngré wa nø vl lòng nø té shvlae. Welòng nø, vdè wa shvng wa í gvp nø gúng køp nøt køp zíshì nø, Gvray dvpvt dvzømshì lúnshìe. Iwe dø̀ngku nàdám kèní nø tiqka nø dègúng dvpvt, dèrvp dvpvt dvzøm ràá mì. Tiqka wa Gvray dvpvt zíshì lúnshì we, dvzømshì shvla we, yá mì wa lòng shø̀ nø. Iwe we yv́ng, Poloí shø̀ nò we tv́n tiqka nø chø̀myoré cè svk vbat mvhøqò we cv̀mré nø laq yáshì. Wedø í rì shvzǿngshì we nø cv̀mré nø dá nø dàdá daqni ínìgø shagúng taq dvshàlv́m lúnshì pà íe. Wa nø shø̀ nòe. Shagúng taq dvshàlv́m v̄le. Wervtnø welòng nø yv́ng rà daq ràe. Wa lòng dvshàlv́m dvpvt nø namaq svng kagǿ gø kadvgvp gø shvzǿngshì dv̀ng íe wa nø shín màshvla. Wa lòng shø̀ nò kà íe. Wedø shø̀ nò rì shvngbe ku kèní shø̀ nò nìnø cv̀mré dá lòng vdá mà mvyǿng wa nø pshvtshì we. Mø̀í nìnø mà vdá nìgø shvtì nò gvyaqò nø wàò we. Yarì nø tiqné shø̀ nò nìnø Gvray mv́rdv̀ng taq gvzá léshì we mvrà tiqpvt vsvng vzìng vshit dang kaq vléshì we. Í vsvng svmaré tiq gǿ, svmar lvngàré tiq gǿ wa nø Gvrayí mv́n yà ngì we ang dvtí taq vléshì we tiqpv̀n nø íe wa lòng sháshìe. Iwe rá màdálv́m nø mvpyvtshì ke narlv́m, ang rvtø̀ gatlv́m, cv̀mré vdá rvtø̀ lòng tvptvp mø̀í dø gatlv́m dvda mò nø wáshì rì we dal ni. Welòng gø màdu nø shín màshvla we, wedø wáshì gǿ dvpvt vjú v̄le ma, gúng dvpvt shvlae ma, welòng nø dak rà ku íe. Gúng dvpvt màshvla kèní nø angpè wedø wáshì gǿ taq gúng tìn we tiqpv̀npv̀n rà we vl kèní nø wedø gø mvwáshì nø shvlae wa nø dvdvmlv́m v̄le. Akvt nø tiqmaq nø to shø̀n dø svngrì shø̀ nò dø vdá nø mvyǿ we canlaq màdáì wa nø na rò pv̀n wáshì we. Wedø í kèní nø gvchàngré vl dv̀ng í we. pàwáshì dǿngshìe. Màdálv́m í kèní nø vdálv́m rvtnø, vzìng vshitlv́m rvtnø, tø̀ngku nø lashì pv̀n í rvtnø, wawa dø màdálv́m dvpvt nø lashì pv̀n gø mø̀í we tìlòng. Wedø í rvtnø welòng gø dvdvm mvjò we tvrà íe, walòng shá lúnshìe. Yadø angpv̀npv̀n aq weí na rò pv̀n, shø̄shì weí vgá mò pv̀n, zìtúshì weí vgá mò pv̀n, wàò we shvngbe nø té nø ang rvp í rì nø dvmø̀í ni, sholaq ré shvlē, sholaq ré dø nø vl mvyǿ. Inìgø ang rá wedø̀m taq yáshì mvngu nò. Wedøni rá kagǿ ang shúshì gø shúshì dv̀ng, kadø gø wáshì dv̀ng. Vrá nø welòng rá màgámshì, mvbitshì. Welòng nø màsvdiqshì. Tvrá vl daq kvt nø rá shvmv́ng mvyǿ, vgám mvyǿ, walòng nø, welòng nø svngshat mvrà tiqpv̀n mvngúò we íe, walòng shá lúnshìe. Svng tiq gǿ ni vlá mì lòng nø, angmè pvwá vdùng taq shì nìgø, dèshíò nìgø, vl daq nø dèshíò nìgø, svngshat we vbúnge, walòng dvdvmlv́m v̄le. Wervtnø noqshì we angcǿ angcèrì nø, wedø gø mvwáshìlv́m mvyáshì ràe. Angpè angmè rìí shvngøt shvla shvlē kèní svng shvngøtké ràe, dvtuké ràe. Gvray mv́rdv̀ng taq rà we pv̀n bínsha.